basic concepts of chemistry. So first ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯤ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9ꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯣ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔ ꯇꯝꯈꯤꯀꯣ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9ꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣꯀꯣ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣ ꯀꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯂꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯀꯟꯖꯔቬꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯥꯁ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ conservation of mass ko second kana tamakani law of definite proportion law of definite proportion or natrana kay koy constant proportion ay ko constant proportion third law the law of multiple proportion sigi law om sinay na siko ana sigi law om jana screenshot lawro yana ba yana ba sigi screenshot butlo first ki sigi law of conservation of mass ay yes siso ji 11 dum yawri mi ko law of conservation of mass so sigi law sina si kaino mass can be created and sigi law sina si kaino mass cannot be created mass can be neither created nor destroyed have question samida can tai ko mass can neither be created nor destroyed have aduna tagana karamba kari form have yai sum of mass of reactant is equal to sum of mass of product I samane ko sigi poche aduna sigi statement si irage ko sum of mass of reactant is equal to sum of mass of product common hai means any chemical reaction amada ko reaction through tingi mamangi mass tuga reaction through matungda oiba mass tuga managane hai aduga condition amana nangna khangdo ko chemical reaction to balance tawgadawa aduna ne koina why we need chemical reaction haiba matamda in order to follow law of conservation of mass haido kawgun ko talagmamna koina chemical reaction ama balance tawgadamni hai karigino hangku yaba noi kumdoi do answer to kaino sigi law of conservation of mass chi follow tawnabuneba chemical reaction duma balance tawdaba taragadi sigi law si follow tawroiba example yengsi ko suppose
Chikanano class 10 stumble CH4J ethane ko si burn tore burn to means in ang kari hagi burn means oxygen darka wa yoy ni ko mai cha ko matan aduna burn haragadi oxygen ga et tore aduga amu kari hagi sigma reaction chi bai na kari ko yai combustion reaction ko yai combustion reaction ki balance to so in hagi bedu ko first nang kana han balance awai carbon then kana hydrogen then kana oxygen aduga any carbon ga hydrogen ga yaw compound ama combustion thokpa taragadi product tu kana yiwai direct hita carbon dioxide ka water ga yu isilu hai aiko adugi sidi oxygen yengse ko sigi CH4 sigi mass putuk seba CH4 gi mass hayde carbon ge atomic mass kya no 12 plus hydrogen के atomic mass क्या नो 1 hydrogen क्या yawi 4 सी क्या तारे 16 तारे को अदुगा oxygen के atomic mass क्या नो 8 oxygen क्या yawi sorry oxygen के atomic mass हमने को atomic number वन लो oxygen के atomic mass क्या नो 16 oxygen क्या yawi अनि अदु वे बता क्या तारे 32 यान तारे को then carbon की carbon dioxide की पुतुक जी को carbon के atomic mass क्या 12 plus oxygen की atomic mass क्या 16 oxygen क्या यावी ani equal to si क्या तानी 44 water की उनको तो hydrogen के atomic mass 1 hydrogen क्या यावी ani oxygen की क्या oxygen की 16 equal to क्या तार 18 oxygen की लाइव stage सिदा लाइव stage means नंगना पीरिबा reaction सिदा balance तौदबीदा को mass of reactant क्या तार mass of reactant means अमना 16 लाइरे अमना कना 32 अदि क्या तार 48 तार ko aduga mass of product haragadi kana kana gi mass tinsinani sigi carbon dioxide ki mass siga adagi water ki mass siga tinsilo kya tare 62 tabra taba mali ko 44 plus 18 di 62 tare hojik sidi yemo mass of reactant means 48 siga mass of product means 62 siga manabra manadi si manadri si kaigino nang sida balance to wale aduna balance to matunda manaba yingsi ko hꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ carbon kya yawi amma sisu kyano amma means balance tawre next ta hydrogen sida kyano mari somda kyano ani balance tawge haragadi nang sit kya thapa darka hoy 2 hapa darka hoy yarba then oxygen hojik punna kya sure left side means reactant side oxygen si kyano ani somda na kyano oxygen si mari adu hoy bata di mari hoenge ti 2 hapa darka hoy ko yanraba adu hoy taragadi hojiksidꯤ yengo nasai sidadi balance tawgidabina 16 adum leirani sidadi mamanda 2 hapkibra 2 hapki ko adu hoybata sida kya lakani 32 into 2 means kya 64 are ko object sida sumu yengo sigi dik toina kaigi 44 adum leirani sidadi sida kya ki 2 hapki ko 18 into 2 di kya 36 odi sida yengo mass of reactant 16 plus 64 tarani kya tare 0 80 tare somdadi sisu 0 ni tinchilo kya tare 0 80 adu hoiba taragadi sidi akhina kari kangi mass of reactant ga kanaga manare mass of product ka manare aduna sigi law se satisfy wangi haragadi kawridaba ko balance tawba kawba yadi compulsory yani ko aduna sigi law sigi tangsi habi sinjilo nata screenshot loge batawo loire kanda loire hero
Yanaba, Yani sir. Yes, sir. Yaniko. Next ang sa second lo dongiro. Ay sida kuina matam lo ko maram sida kuina class 9 dagi tamabone. Just revision gi mong do wena kalo ko. Number 2 da kari hai law of definite proportion natrona kari law of constant proportion hai wena. Sigi law sina ji kaina hai matam da chemical compound amada ko element gi ratio fix oigane ba by mass ta. Yani ko element gi mass ki ratio je fix oigane hai ba. Aduna ai first statement ya ni rage ko. Chemical compound is always made up of made up of same element combining together in fixed proportion by mass. Mass having ko by mass. Compound amada ko chemical compound amada element की mass ratio the fix लेगने है को suppose example हम पिरके नंग water जिको either नंग rain water lo ning below ya ko rain water tap water lo gelo ya ko any nang lo ning water lo ba ya ko nang lo ning water lo matam da hydrogen ga oxygen ki ratio se fix लेगने ba yung ko rain water wo re so magi formula de kaino H2O और the magi mass की ratio yung hydrogen की mass क्या हुआ 1 hydrogen क्या है ani यानी को सी अने इरेज हाइड्रोजन ऑक्सीजन की रेशियो नि को is to ऑक्सीजन की मास क्या नो 16 अदु ओइबा तारगदि मागी रेशियो क्या तानी हाइड्रोजन का ऑक्सीजन की रेशियो से 1:8 तानी यानिब्रा समाना नंग टेप वाटर लौरगसु केमिकल फॉर्मुला दु कइनो CO2 नेबो दु ओइबा तारगदि मा रेशियो दु से दुमा समाना नंग 1:2:18 that is 1:2 क्या होइनी 8 अदुम ओइगने kanang ko sige lo sina ije अतोप्पा एग्जांपल अमुक येंगसिको सिगी अतोप्पा एग्जांपल आई एग्जांपल अतोप्पनिको एक्सपेरिमेंट नंबर 1 तको एक्सपेरिमेंट अहानबदा कार्बन डाइऑक्साइड से कना कना फॉर्म तौरगा कंबाइन तौरगा फॉर्म तौगे बत कार्बन गा ऑक्सीजन गे से कंबाइन तौरगा कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म तौगे यारेको सी मतंदा कार्बन गा ऑक्सीजन गे रेशियो पुतो मास तको कार्बन की मास क्या नो 12 ऑक्सीजन की मास क्या नो 16 ऑक्सीजन क्या याविसदा अनि और into 2 क्या तारे 12:18 12:32 12:2 और 4 ना का क्या तारे 3:8 ने को नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट नंबर 2 दा ये कार्बन डाइऑक्साइड से मसागी मेथड अदुमाइना CH4 plus oxygen give CO2 plus water यारेको सिदसु नंना फॉर्म तोरिबो कार्बन डाइऑक्साइड से सिगी रेशियो सि क्या होरंगनी 3:8 होरंगनेबो यारेको एक्सपेरिमेंट नंबर 3 दना मो
calcium carbonate ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ heat ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏड ꯄ꯭ꯂꯁ calcium oxide ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯁꯤꯗ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏड ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯑꯣꯁꯦ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯑꯣꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ 3:8 ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯦꯗꯒꯤ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯇ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯦꯁꯤꯑꯣꯁꯦ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯑꯣꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯦꯕ ꯐꯤꯛꯁ ꯑꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯤꯟꯁ 3:8 ꯑꯣꯜꯋꯦꯁ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯗꯦꯐꯤꯅꯤꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯔꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯣ ꯌꯥꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯀꯣ Sir, ꯍꯥ water the 2:16 the 2:18. ꯋꯥꯇꯔꯒꯤꯗ Te water ꯃꯊꯛꯇ gi makha. Te water gi makha. ꯑꯣ ꯑꯣ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯌꯥꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ Yes, sir. ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯇꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯁꯤ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯀꯣ element having same atomic number but different atomic mass ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯇ ꯁꯄꯣꯁ ꯅꯪ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯁ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯁ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯗꯦꯐꯤꯅꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯅꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯕ 6 ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁꯇꯤ ꯗꯤꯐꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯅ 12 ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯅ 13 ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯅ 14 ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯁ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏड ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯁꯦ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ 12 ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯛꯁ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤꯅ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ 14 ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁꯇ 12:32 ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ 14ꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯑꯣꯁꯤ ꯐꯤꯛꯁ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯐꯤꯛꯁ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯕꯅꯤ 3:8 3:8 ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪ 3:8 ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯤꯅꯤꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯔꯁꯟꯒꯤ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟ ꯀꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯁꯇ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯥꯏꯁꯣꯇꯣꯞꯇ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯌꯥꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ Yes, sir. ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ ꯃꯜꯇꯤꯄꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯔꯁꯟ ꯂꯩꯔꯣ ꯂꯣ ꯑꯣꯐ multiple
proportion first statement irege ko aduga ai kon explain toroke sigi law of multiple proportion sina kari hai ke matamda iroko statement che if two elements if two elements can combine to form more than one compound or more than one compound. So the mass of one element, the mass of one element that combine with a fixed mass of the other element are in the are in the ratio of small whole number small whole number. Sigi statement se sangsu sangmani ko aduga paaba matamda noi khangsu yaungani khangdabusu yaungani adubu ai example pidaga explain toroke ko sigi statement sina haiji kaino da sigi yung ko sigi statement sina kaya hai na if two element can combine to form more than one compound element ani je combine toraga compound amadagi hena form toraba suppose hujik aigi example de yengo hydrogen ga oxygen ga combine to matamda first ahanbada kana form towe water form towe sab manana hydrogen ga oxygen se amu combine to matamda hydrogen peroxide form towe go H2O2 ga damne ain hujik hagi du ko sab manaba element je combine to matamda two or more compound form toraba ko sigi case ta hydrogen ga oxygen ga combine to matamda first case ta water form tore aduga atopa amadana hydrogen ga oxygen ga combine tawase kana form toba hydrogen peroxide ko hydrogen peroxide dai de koina na furi gumba thungba da tainaba kino dun ko with pharmacy da phungba ko audi yengo samana ba element ani ni combine torise ko aduga compound ni tungan tungan ba form tore adudi the mass of one element that combine with a fixed mass of other element haibni ko the mass of one element that combine with a fixed mass of one element hairagadi nangna combine to ubu matamda ko fixed leibado fixed leiba haidi sida kana leiyo sida yo oxygen sisu kana no oxygen the mass of one element that combine with a fixed mass of other element haibni fixed hairagadi ina huji suwe ko fixed mass of other element sida sigi statement sida mo neyo ko fixed mass of other element haibani other element na karam hoine fixed mass laido hydrogen si hoine ba aduga
ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯁꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯃꯁꯤꯗꯅ ꯍꯥꯐ O2ꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ O2ꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯏꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯤꯛꯁ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯥꯁꯇꯨꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯐꯤꯛꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯆꯦꯟꯖ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯁꯁꯦ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ simple whole number ratio ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ sida kya lakani sigi 1/2 ni ko siga 2 cancel tawadi kya oire 1 1 means siga cancel tawre habni ko adudi oxygen am hakta ngaure oxygen amagi mass kya 16 sida di oxygen kya no ani adudi kya tare 32 adudi kya 1:2 shini hojiki law multiple proportion raise nang sida yenge haraga sida yengo hydrogen ki mass kya hoyangani 2 gram hoyangani ko sida oxygen ki de 16 total water ki kya pi sida 18 gram pi yare ko aduga sida sung yengo hydrogen ki kya gram 2 gram aduga oxygen ki kya hoyangani sida 34 32 gram hoyani ko aduga water sika H2O2 ki puto H2O2 ki de hydrogen ki 2 plus 16 into 232 kya tane 34 시드네고 아우다 낭나 나사기 픽스 라기브나 카나노 시다 시기 2 gram 시데브 낭 픽스 라기리시 야레고 아두가 체인스 라이브 오크시젠 시 시기 레시오 시 kai wakane aina smallest whole ratio the small whole ratio the whole number ki ratio the lai rakane hai screenshot loro yare ka di yare hai Yarni yani ko next lao next di marui ba hore ko class 11 ki 11 class ki marui ba horame munna munna taw khangdra ga dum hango number 1 da ko first number 1 the atomic mass zero atomic mass atomic mass means kari haini atomic mass hairagadi mass of an atom oigadaba ko atom amagi mass neba mass of an atom neba unata ko ahanbada first time dadi atom haiji kaino nang nasana kal apikpa pot ni ko apikpa pot ki mass kamaino hongani aduna first time dadi sigi atom amagi mass onbasi yamna lairam deba yam luba thabak oiram ko aduna moina kana preference lawge matamda hydrogen sigi atomic mass e 1 ni hairaga preference lawraga hydrogen da reference piraga element atopagi su atomic mass puthomeba adubu adusu appropriate oiba ngamdabadagi kamain tawge haba matamda moina carbon che una tawko carbon gi atomic mass e mana 12 ni hairaga reference lawreba ko ko aina haido hoji mass of carbon che mana 12 AMU ni haga reference lawreba AMU means shidi raki ko AMU means atomic mass unit atomic mass unit ai hoji hagi do kan ko moina mass of carbon che kya ni lawreba 12 AMU ni haga mon reference lawreba ere ko adu oiba taraga shidi yengo ko ai sisi ulta I thoke means sumani irakeba 12 AMU se kya manrakani mass of carbon atom ga managaneba ko yaningbra
अभी यूनिटरी मेथड सिजनरो अभी 1 AMU दी क्या मानरानी 1 AMU दी क्या मानरानी 1/12 of mass of carbon atom मानरकने simple unitary method ने को अदुना 1 AMU हारगदी अखोइना करीबु खंगनगनी सिकी mass of सिवेना खंगनकने अदुगा बुक सिगी सी कार्बन एटम इबगी महत्ता कार्बन 12 हाने इरंगनी सुमाइना C12 हारगा इरंगनी सिना हाजि कैनो नंग साइगी कार्बन की मास असु तोंगा तोंगानबा लगिबदु अदुदगी कार्बन की मास क्रम लोइनो 12 लोबगिनी कार्बन की मास 12 ओइबदु लोबगिनी बको अदुना अदुमाइना इयो हारगना सुमाइना को इरो नोइजो क्या ताइबो यंगोइन हजि हागिबदु mass of carbon 12 से carbon 12 हारे कांदा नाउगी गनुको साइगी एटॉमिक कार्बन की मास एटॉमिक मास 12 सु लेने 13 सु लेने 14 सु लेने अदुदगी करंबा लोइनो कार्बन 12 से को सिगी मास इमाना कनाने क्याने हागे तोवेबा 12 AMU ने हागे लौसिलेबको रेफरेंस में लौरेबा अदु वेबा तारगदी नंग सिगी पोचे सुमाइ सोम सिना सोमदा थमो अदुगा सिना सोमदा थंगरो दि मतमदा 1 AMU दी unitary method apply तो क्या तानी 1/12 वो mass of carbon 12 का माना रखने हो चिंजिलो से यानी को अदुन एटॉमिक मास की यूनिट तो कोने करी कोने सिने सिंपल दा AMU ने सिने दो याना हाइरो यानी को और सिदा मुने येउ को सिदा एनी इलेक्ट्रिक पोच सिदा mass of को 1 ऑक्सीजन एटॉम से क्या का माना रनी ऑक्सीजन की मास क्या नो 16 into 1/12 of mass of carbon 12 का माना रने को क्या ताबरा mass of 1 oxygen atom से क्या माना करने बा mass of oxygen क्या नो 16 into मसाई की AMU की महत्व चीज़ 1/12 of mass of carbon 12 माना करने और द नो यार मना कई खले सिगी 16 सिगा सिगी 12 से कथन याबो इन खलगेबा कथन गिनेबा को कथन यादे सिदी येमो होगी सिदा मुने येमो को ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯤ 1 AMU ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯏ 16 AMU 이ꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ 16 AMU 이ꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ 1/12 ꯑꯣꯐ ꯃꯥꯁ ꯑꯣꯐ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 12 ꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯤ 1 AMU ꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ मीन 16 into 1 AMU दी क्या ताकनी 16 AMU अदुनने अखोइना एटॉमिक मास हारक्पा मतमदा अइना लान करी है कि एटॉमिक मास की यूनिट तो करी है सपोज ऑक्सीजन हाइरो 16 AMU नाइट्रोजन हाइरो क्या 14 AMU हाइदो अदुगिनी सिदा लाइसे अदु जनरल केस दा अखोइना यूनिट याउदबिदा एटॉमिक मास हारगा कना कना खक्ता लवी मागी न्यूमेरिकल वैल्यू खक्ता लवेबा खंगनी को अदुना एक्चुअल ददी
mass atomic mass ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ unit means AMU ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯏꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ mass of oxygen ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤ 16 mu mass of phosphorus ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤ 31 mu ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯁꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯈꯪꯉꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯥꯔ ꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯗꯤ ꯌꯥꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ RAM ꯀꯣ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ RAM means ꯅꯁꯥꯅ ꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯏꯔꯁꯨ ꯏꯔꯒꯦ relative atomic mass sina amuk kariga managane haiba matamda mass of one atom ko mass of one atom ko divided by 1 by 12 of mass of carbon 12 ka managane enji moji yung ko relative atomic mass hairagadi mass of one atom divided by 1 by 12 of mass of carbon 12 ka hairkane let's take an example relative atomic mass of oxygen haireba adu oiba taragadi hauji mass of oxygen atom kya tagi yongshida mass of one oxygen atom ise kya tai 16 mu yaningbra sigi mass of chikana lakani mass of oxygen hairagadi mass of oxygen atom divided by 1 by 12 of mass of carbon 12 hairkaneba yaningdabra yaninko aduna mass of oxygen du hujik kya tagre hujik 16 mu tagre divided by yengo 1 by 12 of mass of carbon atom carbon 12 se hujik kariga managi 1 by 12 of mass of carbon 12 se kariga managi 1 mu aduna sida se kya tarani mu nang sigi mu cancel tawre adu oiba tar kya tawi 16 nang sida ki kari khangi either nang mass oigi ko relative atomic mass oigi atomic mass oigi mogi numerical value di kai kawi numerical value di pulap sa maneba kena vibe kana kakta magi unit taneba suppose mass of oxygen atom dadi unit yawbra yawi mu harga unit yawi adubu relative atomic mass dadi unit yawbra unit yawdi means unitless neba yani ko that is unitless neba kangawi ko inuji hagibado relative atomic mass of oxygen holakpa matamdadi mathakta mass of oxygen atom divided by 1 by 12 of mass of carbon 12 hai lakaneba awda hojikta mass of oxygen atom hojikta togibal shi kya tai
16 mu adugi 16 mu shinjinba ko aduga 1/12 of mass of carbon 12 ti hojik kya managi sida 1 mu ga manabagi sumaina ane ko adu oiba taragadi relative atomic mass se oxygen ki kya tani 16 kakta tagane ba gr ni ko shinjilo aduga gram atomic mass gram atomic mass haragadi atomic mass in gram atomic mass in gram ane ko audi example da oxygen ki haro adu kya harakani 16 gram sumaina yabra se Yare sir. yare sir sidi yengo hojik sigi makai je pulap samjillaga ai anga saidai tawriba poching do aidi numerical value di chap mane khange ko henai du kanadano unit taneba magi unit taneba ko aduna ai samjillaga suppose it oxygen ni rage ko oxygen sigi aina 16 mu haraba numerical di numerical value di chap managani ko aduna ne aina nandagi atomic mass of oxygen haraga mu amta yawdabide 16 16 har chale do ado hojik khitang deep oina yection ma taragadi oxygen ki 16 mu ko amana oxygen se 16 kakta haiba amana 16 gram haiba adu oiba taragadi yengo amonda aina hojik 16 mu haiba sida khitang deep oina yengagadi kana tarame se mass of 1 oxygen atom tarame ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ 16 ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯑꯣꯐ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯇꯥꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯇꯥꯔꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯁꯤꯅ ꯗꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯕꯤꯗ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯃꯥꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯒ 16 ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯉꯣꯕ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯀꯦꯁꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ खितंग देप ओइना येंगे हारगना सुमाइना खंगो अदुगा इलाइ लाइ बिरा खंगे हारगना एनो जे हाइदु पुलअप की कना 16 ऑक्सीजन सिगी 16 दुमाइ खंगो याबियो Yare sir. यानरे को नेक्स्ट साइगी 1 एम 1 एमयू हाइसे ग्राम क्या का मानगा ने मुगी येंगा चिदे येंग को मुन येंगो खोंगदसु हाइरो 1 एमयू से करिगा माने होजे 1/12 ओ मास ओ कार्बन 12 एटम ga माने यारे को अदु होइबो तारगदि सिदि येंगो क्लास 9 ge अदुमाइना कार्बन की स्ट्रक्चर एटॉमिक मॉडल चिलरे ची सेंटर से कना ले न्यूट्रॉन गा प्रोटॉन गा ले याइको अदुगा फर्स्ट सेल सिदा कार्बन की दी क्या नो खुने ई दो 2 गा 4 गा निको अदुना फर्स्ट सेल 2 इलेक्ट्रॉन ऐसिने रिप्रेजेंट तोरे याइको सेकंड सेल द क्या ले दोइनो 4 इलेक्ट्रॉन 1 2 3 4
सिवाव खंगिको हौजिक न्यूक्लियस से कना कना लई न्यूट्रॉन का प्रोटॉन गनी अदु कार्बन गिदी न्यूट्रॉन तरुनी 6 न्यूट्रॉन यारे को अदुगा कना 6 प्रोटॉन ने खंगरा इनुजी इगिबदो कार्बन गिदी कना कना ने बा 6 न्यूट्रॉन ने अदुगा कना 6 प्रोटॉन ने 6 न्यूट्रॉन ने कमा है नो कार्बन की एटॉमिक नंबर क्या नो 6 अदु नंबर ऑफ प्रोटॉन जो क्या होइनी 6 मास क्या नो इन लौरी बसी कना नो मास 12 ने अदु होय बतागदी न्यूट्रॉन नंबर दी कमाई पुतोय मास नंबर माइनस एटॉमिक नंबर मीन्स 12 माइनस 6 अदुना ने 6 हाइरेसी हौजिक सिदा येंगो हौजिक सिगी मास ऑफ कार्बन 12 क्या तागे सि पुतोक्सेबो मास ऑफ C12 से मास ऑफ C12 हाइरगदी कना कना किंजिला तारकने सिगी 6 न्यूट्रॉन जे सिगी मास सिगा प्रोटॉन हान इरेको 6 प्रोटॉन की मास सिगा मास ऑफ प्रोटॉन हाइनिको mp मीन्स कना मास ऑफ प्रोटॉन आई हुजिक मखात mn हाइरे अमसु इरकने सिना हाइदिस केनो मास ऑफ न्यूट्रॉन हाइदेबको प्लस कना का मानकने न्यूट्रॉन तरु यावबगी तरु मास ऑफ कना न्यूट्रॉन हाइरकनेबो अदुगा इलेक्ट्रॉन सु यावकनिको मरमदी सिदा इलेक्ट्रॉन सु यावबनिना अदुबु इलेक्ट्रॉन की मास ती कोइना करिने लवी नेग्लिजिबल ने लवेबा अदुना इलेक्ट्रॉन की मास ते इयर होइगे अदुगा मो कोइना करि खगे हाइबा मतमदा मास ऑफ प्रोटॉन का मास ऑफ न्यूट्रॉन गछि चप माने लवेबको ऑलमोस्ट सेम ने अदुना नंग आइदर मास ऑफ न्यूट्रॉन द फॉर्म द इगेब्रा न मास ऑफ प्रोटॉन द इगेब्रा इरो को अनु चप माने मिना मास ऑफ प्रोटॉन द इरगे यारेको अदु इदि सिसु क्या तानी मास ऑफ प्रोटॉन प्लस सिगी मास ऑफ न्यूट्रॉन मास ऑफ प्रोटॉन माने हेबिना मास ऑफ प्रोटॉन इरगे यारेको अदु एबता नंग करी इबे यासिदा 12 मास ऑफ प्रोटॉन इबे यारेबा अदुगा इकोइना करी खंगे हेबा मतमदा मास ऑफ प्रोटॉन जे क्या गा माने है मतमदा मास ऑफ प्रोटॉन की वैल्यू से 1.66 1.66 into 10 to the power minus 24 ग्राम का माने है खंगनी को असिगी वैल्यू सिदे सिंजेलो होदी हुजी 12 into मास ऑफ प्रोटॉन की वैल्यू क्या नो सी 1.66 into 10 to the power क्या minus 24 ग्राम क्या ब्रा होदी हुजी 1 mu की वैल्यू पुतो 1 m therefore 1 mu equal to क्या ताराने सिगी 1 by 12 ले 1 by 12 into mass of carbon 12 से क्या तागरे होजी सिदा 12 into 1.66 into 10 to the power क्या minus 24 सिदा के 12 कैंसिल तो होगी क्या तागरे 1.66 into 10 to the power minus 24 ग्राम अरे को उधर सिदा की नंग खंगी जी कहीं ना 1 mu 1 mu equal to क्या माना है 1.66 into 10 to the power क्या minus 24 ग्राम का माना है यार को चिकी पोची ग्राम से हम केजी दे ओन गया है गति क्या का माना है नहीं 1.66 into 10 to the power क्या minus 27 केजी का माना है यार को अइन सीधे इजिबल फॉर्मूला से नोइदा सम सम बिदा 1 mu दक इबा यायबा खंगब्रा अदुबु अदुगी दक इबा पोतो नंग सिंफादी पुगिबा याय अदु कमाइना लाइक होद्रगदी नुंगाइतबसु फाउरक्पु याय खंनिंबगिको अदुगिने अइना कमाइ लाइनो उलैसे इरो सिंजिलो अइनो जे हागिबसिंदो खंद्रगदी हंगो
ꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ 1 mu ꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯅꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ Yani sir. ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ Yani sir. ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯜ ꯀꯟꯁꯦꯞ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯣꯜ ꯀꯟꯁꯦꯞꯁꯦ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯜ ꯀꯟꯁꯦꯞꯁꯤ ꯃꯤꯟꯁ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯣꯐ ꯃꯣꯜꯁꯀꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12ꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ 11ꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯣꯐ ꯃꯣꯜꯁꯀꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯩꯔꯛꯎꯀꯣ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯟꯁ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯣꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯃꯤꯟꯁ ꯁꯝ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯄꯣज Al2 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ 3ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯣ ꯁꯜꯐꯔꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯦꯂꯨꯃꯤꯅꯤꯌꯝꯒꯤ 27 into 2 ꯄ꯭ꯂꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒꯀꯣ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯣꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ 27 into 2 ꯏꯔꯅꯤ ꯃꯦꯠꯁꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯀꯦꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯟꯇꯨ ꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁꯤꯃ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯃꯥꯁ ꯂꯧꯗꯕꯤꯗ ꯑꯦꯇꯣꯃꯤक ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ 13 into 2 ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯃ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯂꯔ ꯃꯥꯁ ꯍꯣꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯂꯛꯑꯅꯤ 27 into 2 ꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯀꯦꯠ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ 3ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯀꯤꯅꯦ 3 ꯕ꯭ꯔꯦꯀꯦꯠ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯒꯦ ꯏꯔꯣ A2 S3 O ꯀꯌꯥ 12 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯒꯦ ꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ 3 ꯀꯃꯟ ꯂꯧꯔ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯜꯐꯔꯒꯤ ꯀꯌꯥ 32 ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯀꯌꯥ 16 into 4 ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯌꯥꯅꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯜ ꯀꯟꯁꯦꯞ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯣꯜ ꯀꯟꯁꯦꯞ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ Yani sir. ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ Yani